Nôl i'r gogledd, ond dim i'r ceffylau rhanfrydd. Mae yna gornel bach o'r cylch yma sy'n plesio'n lygad i o hyd, a dyma llon llygad yw yr ceffylau gwedd. Pleser gweld nhw beth? Pleser gweld nhw o dan y beirniad Mrs Yvonne Spencer. Y Simons, mae'n flin da fi, Mrs Yvonne Simons, ie. A ti'n gwybod beth yw'r gystadleuaeth hyn, y prif bencampwriaeth i fe? Y brif bencampwriaeth ar gyfer y ceffylau yma. Mae'n braf gweld un glas, yn dyw e? A dim yn aml wyt ti'n gweld rhoi glas, ynddo fe? Wel, digwydd bod mae'r beiriad yma yn arbenigo yn yr rhai glas. Ydy wi? Ydy. Y ceffylau gwedd? Ie, y ceffylau gwedd. Mae yn sefyll 2 farch glas. Ydy wi? Gyda'i gŵr, odi. Ac oedd hi'n gweithio fi mond rhyw drichant sy'n gael yn y byd i gyd yn brido yr ei glas. O ran yr ei glas. Ie, wel dim o fi'n gwybod lot am y ceffylau gwedd, ond ti ddim yn gweld nhw mor aml yna. Na. Ond maen nhw'n bert, allu di feddwl, ti'n modd un ifanc yw'r un glas tu flan i ni, siwr o fod. Ond fel bod hi'n gwynhau, mae'n mynd i fod yn bictiwr. Mae'r ebannau wedi cael ei rhoi. Mae'r dewis Mrs Simons wedi wneud. Ond wrth gwrs mae rhaid cael tyma bach o stŵr. A mae'r enillydd eraill fyd, dyma hi, Mrs Simons, yn yr het, a'r siaced, ffôn. Enillwyr yna, wrth iddyn nhw fynd o amgylch y peth unwaith eto. Ein Pencampwriaeth, rhif 2-62, our Shire champion, number 2062. That's Jason Holder with Camera House Judy. And our reserve champion, number 2052. In East Pencampwriaeth, i rhif 2-52, sef Lisa Hawler with Cherry Orchard Hill. Dyna arddangosfa bendigedig o'n ceffylau gwedd. Symud ymlaen nawr i'r dosbarth diwetha yn y categori yma, sef dosbarth 309, special class 309 concludes this section. Dyna beth ni yn credu yw'r bencampwr yr adran. A wedyn ni'n mynd So in section B is the judge having a final look at his main championship, where they're competing for the Hilling Perpetual Trophy, the Royal Welsh Champion Rosette and the Welsh Podium Corps Society Gold Medal. And this trophy is kindly given by Mr D.L. Evans for the best stallion, colt or gelding. So we've already had the female championship. This is the male championship, and both of them will be coming together after this championship to compete for the Coed Coch Perpetual Trophy.